Attenzione, treno in transito al binario 2. Allontanarsi dalla linea gialla. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 4. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 4. Allontanarsi dalla linea gialla. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 4. Allontanarsi dalla linea gialla. 2. Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 20632, proveniente da Portogruaro.